2-нче Вонюсылла қасығалачы фермер қайысқанан балтыра миллион награндары республика үрінен бейін қайысты олбыда. Кенлер артылырғар қаңыла сұлуғығар жүрковтар бағыны қайысты олар қапсыбыда. Гран қарчытынан жүрковтар ымтызы трақтыр атылыс бұттыра. Сүрін техника бұд, ағатар ейдер көлі кепсир бағыны қайысты бірседәтілі Филипп Типанович. Ан маңнай 500-тен сағалан баран білінгеті төбі ақсаны отыққа тейбет. Олықта жағалта 4 гектар сірі оттуларға дейін бербіті ұлыған абралылақ болла. Сірім әлбәк ұлыған болан аспасыларға май горнай ұлығын май СЖПК дейін СЖПК сірбін онына тоқтамын арендаларын күрдік кенергеті бергі оттығын төсістен таққат оның отыл бұпыт. Оганитен оттауы топын 2015 сыллаға бұл улаханан нәхелегер бар сатабыл Григориев Александр қағасты бөтігер көмел өспетім. Онтан да бұл бұл 16 ғылға манна лоқтауық нәхелег СЖПК кәскел лігітті біргеме көмел өсуен үлелеген әмекенергеме оттаудым. Онтан отту сирим бар болон сөйөйтерге перспектива бар мына бие кооссайна. Жүрковтар пенсияга таксан баран фермер боларга быхармыттара. Отут сүйүнү аңардас бэдирин күстөрүнөн көрөлдөр. Оголоро көмө болаллар. Үйттерин бидилен жаңы атылыллар, анан карчыланаллар. Билген 10 агыс ынак бар. Онтон 6 ата бургунас, 2 тыгагас, онна бу эме янбаттан эме төрөн халыктара. Тибенер эрде багы төрүлөр, анан чөй білген күнгі бейдігін хасырды. Әді құрдық түйе жоны үлілән қамсан, олғанның барығыр батар бұттағыны аяқпытын итті бет, әнікі бетігер беге әріліғ біттен кепсен-іпсен олыр-олыр. Сырғылана Елена, Александр Ирков, Сақа телевизиндағы қаңылыс.